Аԥсынтәыла ашәа зысҳәоз, абжьы хаа зхаз Нурби Џьынџьал Афон аадырзышәаҳәеит, аха уи иашәаҳәара архив аҟынтәи иаауан. Иахьа иԥсы ҭаны иашәақәа зызкыз иуаажәлар дрылагылазҭгьы, 65 шықәса ихыҵраны дыҟан. Аԥсны жәлар рартист ииубилеи амш аҽны ижәлар рыгәҭа дгылазшәа акәын ибжьы еицакрада архивтә кадрқәа рҟынтәи ишааҩуаз. Аԥсны жәлар рартист Нурби Џьынџьал 40 шықәса инарзынаԥшуа, Аԥснытәи аҳәынҭқарратә жәлар рышәаҳәареи рыкәашареи рансамбль дазааԥсахьан солистк иаҳасабала. Аколлектив азы ихы деигӡомызт. Аҵыхәтәантәи ишықәсқәа рзы иҟазара ҳаракы азы ансамбль напхгаҩыс даҭан, аконцерттә программақәа реиҿкаараҟны дыԥхьагылаҩын. Иара гастрольла даҭаахьан еиуеиԥшым аҳәаанырцәтәи атәылақәа. Урҭ ирызнеигон ҳкультура абеиара. 2009 шықәса Нурби Џьынџьал ианашьан Аԥсны зҽаԥсазтәыз артист ҳәа ахьӡ. 2016 шықәса жәлар рартист ҳәа ахьӡ ианашьан. Нурби Џьынџьал иашәақәа ԥсра рықәым, ибжьы рхыҩхьеит Аԥсны анҭыҵгьы. Афонаа ҳашәаҳәаҩ ҳәа иарҳәон Нурби Виктор-иԥа. Иара шьҭрала ԥсрыцхатәын. Аҟарамаҵыс абжьы еиԥш акәын ибжьы зегьы ишрылыркаауаз. Аԥсуа милаҭ ҟазара иара дазышәаҳәон. Ижәлар рдоуҳатә культура арбеиаразы ихы деигӡомызт. Агастрольқәа рҿы имч-илша зегь ааирԥшуан. Исасдкылараҿы иаԥызгоз аӡә дыҟамызт. Зегь пату зқәырҵоз уаҩын. Нурби аҟазара амҩаҿы ишьаҭа ӷәӷәаны иааникылт ҳәа сгәы иаанагоит, избанзар Нурби ашәаҳәацәа дуцәа данрывагылазгьы, иара иаднеиаанӡа иҟақәазгьы, убарҭ данреиҩсо аус иуан, зегьы ҳиқәгәыӷуан. Даара ҳиқәгәыӷуан Нурби ансамбль аҿы ахагылара аныҟаиҵа, даара сгәы иахәеит, избанзар иуаҩра здыруан, иҟазара здыруан. Ақыҭа Ԥсырцха иааӡаз Нурби Џьынџьал далгахьан Аҟәатәи аҳәынҭқарратә амузыкатә ҵараиурҭа асолист-шәаҳәаҩы изанааҭ ала. Аибашьра ашықәсқәа рзы Афон Ешыратәи абаталион далахәны деибашьуан. Уи азы ианашьоуп Агәымшәараз амедал. Уасил Царгәыш инапы данкны, ҳзал арепетициаҿы диман дааҩналеит Нурби Аџьынџьал. Ҩымз-хымз рыла арепертуар иҳамаз зегьы рҿы ахкаҳәара далагеит. Нурба иӡбахә ззымдыруа аӡә шәааӡам, ашәаҳәацәа бзиақәа рыгәҭа даарылагылеит. Аҵыхәтәан, аибашьра иалагаанӡа 15 мш шыбжьаз аколлектив Грециа ҳцеит. Грециа уброуп аибашьра ишалагаз ҳаҳаит. Грециантәи ҳанааи, Нурби ижәлар ахьгылаз дрывагылеит. Аибашьра зегьы ихигеит. Убри ауп Владислав инапынҵала Агәымшәара медаль ианашьан. Нурби Џьынџьал иԥсы анҭаз изныкымкәа иҳәахьан ишиҭахыз Афон Ҿыц акультура хан аҿы ахәыҷтәы коллективқәа реиҿкаара, ҳара ҳашәақәеи ҳакәашарақәеи ԥхьаҟа изгаша. Аха уи иара дахьымӡеит, уи агәҭакы нарыгӡеит Афонаа рхаҭарнакцәа. Нурби Виктор-иԥа ииубилеи амш аҽны иара ихьӡала иқәгылон аҿар. Уи адагьы, есымша дызлахәыз аколлектив асценаҿы иқәгыланы еицынарыгӡалоз ашәақәа иара уажәгьы инарыгӡеит. Аԥсны жәлар рартист Нурби Џьынџьал мшаԥымза 22 рзы 65 шықәса ихыҵраны дыҟан, аха шықәсқәак раԥхьа ичымазара иахҟьаны иҭаацәа, дыззышәаҳәоз иуаажәлар дрыԥхеит. Иҭынхеит аԥҳацәа, имоҭацәа ирызҳауеит. Нала Чхьынџьериаԥҳа, Ельдар Дамиров, Аԥсуа телехәаԥшра.